Gobnyan nyang meudamé ngon, peue nyang meudamé dah, nyang meunyeurah. Watèe Putraja nyang gohlom trok keu jaroe musoh, gobnyan ka geujak meunyeurah. Ka geujak peugöt rakan ngon Beulanda, Beulanda jiangkée gobnyan keu peugawée jih. Ulèh ureueng nyoe geuboh nan nyan, Teungku Nai Meunasah nyan lheueh phôn daripada Aceh. Lalu nyan, nyan Panglima Tibang. Lheueh nyang keudua. Ini ramé-ramé lom dum laén. Keupeue Beulanda yue ureueng nyan? Meunyo hana lheueh, hana geujaroe gaki jih lam kawan ureueng Aceh, han keumah ipeutalok ureueng Aceh, hana jiteupeue rahsia nyoe. Lom pih lheueh nyan ingui keu sarong jaroe jih nyan. Oleh ureueng-ureueng peugawée nanggroe Aceh, panglima-panglima prang, ulèe-ulèe balang. Nyan meunyo geuseutôt Beulanda, nyang keu iboh nan lam basa Beulanda ilèe, zelfbestuurder. Ka jeuet keu raja ubit-ubit nyan. Ureueng nyang peurintah padum boh mukim gampông. Nyang ipeugöt lam basa Beulanda iboh nan zelfbestuurder. Nyan nanggroe Aceh bagi 116 boh ulèe balang. Oleh nyang keu 116 droe raja-raja zelfbestuurder. Artinya, ureueng-ureueng barokon peugawée keurajeuen Aceh, ulèe sagoe keurajeuen Aceh, juga nyang keu iék mantap bacut Beulanda, supaya geutem keureuja sama ngon jih, ngon jih pulok. Padahai watèe nyan keurajeuen Aceh, teuntra Aceh, pemerintah Aceh, negara Aceh hana meunyeurah ngon Beulanda. Mantong teungoh na muprang. Oleh, akhé lé Beulanda itamong Jepang. Itamong Jepang, nyan sistem nyang ipeugöt lé Beulanda, ipeulara Jepang. Ureueng-ureueng Aceh nyang keureuja sama ngon Beulanda, nyang ipeugöt inoe keureuja sama ngon jih. Pih kon ngon rakyat Aceh. Jadi, kata-kata zelfbestuurder, pemerintah keudroe, dituka lé ngon basa Jepang, jeuet keu sunco. Na peue, na tahu dia? Hana. Jeuet keu sunco dan nyang leubeh rayeuk meunan bunco. Paléng ka yue ka itamong jak. Nyan sistem penjajahan Belanda, sistem penjajahan Jepang, ingui lé Jawa, ureueng nyoe. Ituka nan, nyan sunco, ka ituka ngon basa Jawa nyoe, ipeugah gantoe ngon camat. Gunco, nyan ka ituka nyoe ngon bupati. Na peue? Ka lôn tuléh dalam buku Aceh nyang